Testing, one, two. Ilo bok in Jeremaia 45 jebta im 5 eoon. Ej ba, im kwe, kwōj pukot men ko reḷap ñan kwe ke? Kwōn jab pukoti. Im kwe, kwōj pukot men ko reḷap ñan kwe ke? Kwōn jab pukoti. Ta eo kwōj pukot ilo mour in? Ta kōttōpar ko aṃ? Kwōj pukot eḷapḷọk ṃani, ṃweiuk im jeraaṃṃan ñan kwe ke? Kwōj kwōle im pukot nōbar jān armej ke? Kwōj pukot iọkwe jān ro jeraṃ ak ro ṃōttaṃ ke? Kwōj pukot bukbuk im ṃweiie bwe kwe eo kwōn kein kajuon ilo men otemjej ke? Ak bōlen ṃōṇōṇō ko ilo juon boñ im rej bōktok jook im būroṃōj elōñ iiō tokālik. Ta eo jej pukote? Ta eo im kwōj pukote? Ilo Jabōn Kōnnaan 27 im 20. Ej ba kōṇaan ko an armej reban bōjrak. Āinwōt an laḷ eo an ri mej obrak. Kōṇaan kein an armej eban bōjrak. Kōṇaan ko ilo būruon armej eban bōjrak. Jemkin pukot men kein ak ejjab mat im ju būruod. Ej kab eṃteḷọk wōt jān jinoin im jej peddo bar rọọltok ñan e im ḷōmṇak ke enaaj eṃṃanḷọk im renaaj bōkḷọk metak im eddo im kōṇaan kein rekajoor ilo būruod. Im jej āinwōt juon slave eo eṃōj liape kōn chain im ejjab maroñ in rōḷọk. Kwōjeḷā ke unin aṃ jab mat būruōṃ? Kwōjeḷā ke unin aṃ peddo rọọltok im pukot men kein? Kōnke ebōd men eo kwōj pukote. Jeremaia 29 im 13. Im kwō naaj pukot eō, im lo eō ñe koṃ naaj pukot eō kōn aolepen būruōmwi, Anij ej ba. Koṃwin pukot ṃokta aelōñ in Anij im kwōjarjar eo an. Im enaaj koorḷọk men kein otemjej ñan koṃ. Matu 6 im 31. O Anij ekōṇaan bwe jen pukote. Ekar reserve e būruod ñan e im e wōt. Eñin unin ad pukot aenōṃṃan. Eñin unin ad pukot iọkwe. Eñin unin ad pukot uwaak ñan mour ko ad. Kōnke e eo ej uwaak eo jej pukote. Aet, e eo ej uwaak eo jej pukote. Ear ba koṃwin itok ñan ippa koṃ otemjej rej jerbal im ban, im inaaj kakkije koṃ. Ro jeiū im jatū, ta eo jej pukote? Ak imaroñ ke bar kajjitōk, ta eo jej kalimjeke? Ak ta ko jej kalimjeki? Jisōs ear ba mej ej āinwōt lamp ñan ānbwin, eḷaññe mejemi ānbwinnimi enaaj obrak kōn meram, eḷaññe enaaj eṃṃan, eḷaññe enaaj nana, enaaj obrak kōn marok. Job ear kwaḷọk, ear ba eṃōj aō kōṃṃane juon kalliṃur epen bwe ijāmin mejek ie ilo aō kalimjek juon jiroñ. 101 Sam im 3 eoon ej ba ijāmin likūt iṃaan meja jabdewōt men enana. O, kwōn reitok ñan ña, Irooj ej ba. Kwōn reitok ñan ña. Ilo bok in Aiseia 45 im 22. Kwōn reitok ñan ña im koṃ naaj mour. Jete rej pukot mour ilo awa in? Jete rej pukot mour ilo jọteen in rainin? Jete rej pukot uwaak ñan mour ko aer? Eḷaññe kwōj pukot aenōṃṃan, Irooj ej ba aenōṃṃan ña ij lewōj, ejjab āinwōt an laḷ lewōj ñan koṃ. Eḷaññe kwōj pukot uwaak, e eo ej uwaak in mour ko ad. Eḷaññe kwōj pukot iọkwe, Anij ej iọkwe. O, bwe kōn an Anij iọkwe laḷ ear letok juon Nejin jabdewōt eo ej lōke en jab jako, ak en mour indeeo. Koṃwin reitok ñan ña, Irooj ej ba, im koṃ naaj mour. Ta eo jej pukot ilo mour ko ad? Ta eo jej pukote?